Ilulissani aqqusernit ukiut arlallit aserfallatsaalineqarsimanatik piffissami matumani asfaltilersorlugit suliarineqaleruttorput. Ilulissanilu ukioq manna aqqusernit suliarineqarnissaat Avannaata Kommuniani 6 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Assorujussuaq iluarpoq. Massakkut aamma una aqqusineq kisimi suliarineqaraluartoq, iluaqutaasorujussuuvoq sunniuteqalereerpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Greenland Minerals Ltd aatsitassarsiorfimmik saffiugassanik qaqutigoortunik uranimillu Narsap eqqaani Kuannersuarni piiaaffiusussamik qinnuteqaatini inaarutaasoq tunniuppaa. Namminersorlutilli oqartussani atorfillit erseqqissarpaat aatsitassarsiornissamut akuersissuteqarnissaq suli utaqqisariaqassasoq. Atuarneqarsinnaavoq Kuannersuarni piiaanissamik qinnuteqaatini pisortatigoortumik Naalakkersuisunut massakkut tunniukkaa. Aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Hamigan Holm qinnuteqaammik tigusaqarsimallutik KNR-imut ilumoorneraavoq, erseqqissarluguli akuersissuteqarnissaq suli utaqqisariaqassasoq. Qinnuteqaat suli naammassineqarsimanngilaq, tassa ASN-imik inaarutaasiap inatsisitigut imamigut ilutsimigullu qanoq ittuunissaanik piumasaqaatit suli naammassineqarsimanngimmat, oqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniutip avatangiisinut sunniutigisinnaasai ASN-imik nalunaarusiami nassuiarneqarput. Aatsitassarsiornermi pingaarnertut saffiugassanik qaqutigoortunik piiaanissaq sinnikuinilu saniatigooralugu uranimik tunisassiornissaq kissaatigineqarput. Aqutsisoqarfik nalunaarpoq ASN-imik nassuiaatinut missingiutini tunniunneqareersimasuni amigaatigisaat ilagigaat piiakkani aatsitassat radioaktiviusut qinngornerisa sunniutaanik qinngornernik ilisimatuussutsikkut naliliinerit misissuinermilu inaarutaasut. Nuup ilaani Nuussuarmi Pisiffiup eqqaani ernguttoqartarnera toqqissisimatitinngitsoq sapaatip akunnera una saqqummiupparput. Ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu imaluunniit aaqqivinniarlugu imigassaarniarnerup unitsinneqarnissaa najugaqartut ilaanniit kissaatigineqarpoq. Imigassaarniarsinnaanermulli akuersissutit kommunimiit tunniunneqareerneraniit utertinneqarsinnaaneri imaaliallaannaq pisinnaanngillat. Maani ernguttunit toqqissiviilliortitsisoqartillugu politiit sumiiffimmiit peersitsisarput. Politiets indgriben er jo Politiit akuusernerat aaqqiissutaagallarneriinnaasarpoq, pissutsinut unammillernartunut aaqqiiniapallannerusarluni. Nuussuarmi Pisiffimmi imigassamik tuniniaasarneq unitsinneqarnissaanik innuttaasut kissaateqartut 795 atsioreersimalerput. Imigassarli pillugu akuersissutit, tassa tuniniaasinnaanermut akuersissutit, kommunimit tunniunneqartarput. Imaaliallaannarlu akuersissutaasoq utertinneqarsinnaanngilaq. Akuersissut tunniunneqareerpat taava utertinnissaa ajornakusoorpoq. Taamaallaat uteriiaartumik aammalu annertuumik unioqqutitsisoqartillugu aatsaat tigusinnaavarput. Imigassaq pillugu tuniniaasinnaanermut akuersissut nutarterneqassatillugu politiit meeqqanut inuusuttunullu sullissisut kommunip ingerlatarisaaniittut kiisalu peqqissutsimut pitsaaliuinermullu sullissisut tusarniarneqaqqaartarput. Imigassamik tuniniaasinnaanermut akuersissutillit inatsit malillugu ilaatigut aalakoorpallaartunut tuniniaqqusaanngillat. Pisiffiup eqqaani aalakoortunit eqqissiviilliortitsisoqartillugu tamannalu naammagittaalliutigineqanngippat kommuni qisuariarnavianngilaq. Tassami politiit nalunaarsuisimappata taava taakku tigusarpagut. Kisianni soorunalimi naammagittaalliortoqarpat, naammagittaalliuut tamaasa nalilersugassaasarput. Taava naammagittaalliuutigoriartigut aamma nalilersorneqassaaq. Atsiortitsinerilli allanngueqataariaannaasut Kommuneqarfik Sermersuumi aqutsisoqarfimmi aqutsisup erseqqissaatigaa. Tassami nutarterisoqalerpat politikkikkut aalajangiiffigineqassaaq. Taava tassani aamma saqqummiunneqassapput. Taamaattumik aalajangiisoqataasinnaapput. Politiinit ajornartorsiut aaqqiivigineqarnissaannut oqartussanut suleqatiserinnipput. Men løsningen på den lange bane, tænker jeg, vil være et samarbejde mellem Kommuni Pisiffillu suleqatiginerisigut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aaqqiissutissaasoraara. Taamaaliornikkut sumiiffimmi avatangiisinut tunngatillugu kivitsisoqarsinnaassaaq. Kiisalu imigassaq pillugu inatsisip malinneratigut aalakoortunut imigassamik pisititsisarneq unitsinneqarsinnaammat. Atsiornerit aggustip ulluisa aallaqqaataani tunniunneqareerpata sammisaq pillugu Pisiffik aatsaat oqaaseqarumavoq. Karl Lyberth Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimiit tunuarpoq, Siumumullu ilaasortaajunnaarluni. Qeqqata kommunalbestyrelsianiit tunuarninnut pingaarnertut patsisaavoq, borgmesteri Malik Berthelsen tapersersorsinnaanagulu tatigisinnaajunnaarukku, Karl Lyberth tusagassiuutinut taama allagaqarpoq. Taassuma innersuussutigaa ikiaroornartumik hashimik Malik Berthelsen politikkimik suliaqalernissani sioqqullugu tuniniaasarsimaneranik suliaq. Karl Lyberthip isornartorsiuinera Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip akivaa. Siullermik inuuninni kukkussutigisimasakka qanorluunniit nuanniitsigisimagaluarpata ajoraluartumik allanngortissinnaanngilakka. Taamaattumik Karl Lyberthip ukiorpassuit matuma siorna pisut uannut tatiginnikkunnaarnera allatut iliuuseqarfigisinnaanngilara. Taamaallaat tusaalissatut tigusinnaavara, Malik Berthelsen oqarpoq. Unioqqutitsilluni eqalunniartoqartartoq Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup KANUANA-p oqaatigaa. Kuunnimi taakkualu tasinngortaanni qassusersorluni eqalunniarneq inerteqqutaavoq. Ilulissanilu nunaqarfiusimasup eqqaani eqalunniartarfimmi kuummi allunaasarpassuarnik atorneqarsimasunik takusoqarsimavoq. Erseqqissaatigineqarporlu qassutit politiinit arsaarinnissutigineqarsimammata. KANUANA-llu pisortaataa Mads Nedegaardip erseqqissaatigaa kuunni taakkualu tasinngortaanni qassusersorluni eqalunniarneq inerteqqutaalluinnarmat. Taavalu qulequtarisarput. Ilulissani aqquserngit ukiut arlallit aserfatsaalineqarsimanatik piffissami matumani asfaltilersorlugit suliarineqaleruttorput. Taamatulli suliaqarluni aallartinneq inuit nittartakkatigut oqallittarfiini uparuartorlugu piffissami kingullermi allaaserinneqattaarput. Aqqusinermi siulliullugu suliarineqartoq nunap qeriuaannartuusimasup qaavaniittoq annertungaatsiartumik asfaltimik qallersorneqarmat ilaatigut eqqumigineqarpoq. Una aqqusineq inuit nittartakkakkut oqallittarfiini piffissami kingullermi oqallisaangaatsiarpoq. Ilaatigut Avannaata Kommunia Facebookimi quppernermini asfalterinertik pillugu nassuiaateqartariaqarneranik kinguneqartumik. Jamen, forbruget, det er jo for at få den så jævn som overhovedet muligt. Asfaltimik atuinermut sapinngisamik manissitinnissaa peqquteqarpoq. Aamma taseqqertannginnissaa siunertaagami. Siullermimmi soorlu ikaartarfiup nalaani aqqusineq ilummut ueriartoraluarpoq. Taamaalilluni qeqqatigut taseqqertarluni. Taannalu pissutigalugu suliareqqittariaqarsimavarput. Suliarpullu ippassaq piareerparput. Asfaltilersuineq uparuartorneqaraluartoq aqqusinermik ulluinnarni atuisartut ilaannit iluarineqarpoq. Assorujussuaq iluarpoq, massakkut aamma una aqqusineq kisimi suliarineqaraluartoq, iluaqutaasorujussuuvoq sunniuteqalereerpoq. Aqqusernup iluarsaanneranut illoqarfiullu ilaani aqqusernit iluarsaanneqartussat putuisa milissorneqarnerat ilanngullugu asfalti 900 tonsi atorneqarsimavoq. Ilulissani ukioq manna aqqusernit suliarineqarnissaat Avannaata Kommunianit 6 million koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Hvis vejen skulle laves 100% rigtigt, Aqqusineq pissusissamisut suliarineqarsimasuuppat aningaasarpassuit atorneqartussaagaluarput. Tassami qaarsoq tikillugu nunamik assaasoqartussaassagaluarmat. Soorlu maanna arsaattarfissami taamaaliortoqartoq. Taamaaliornikkut aatsaat aqqusernit pitsaasut suliarineqarsinnaagaluarput. Atuisullu aqqusernit suliarineqarnerisa naammassinissaat isumalluarfigaa. Soorunami immaqa ilaasa massakkut nikingasoqalaarnera uani aallarteriaqqaarnermi ippigaat, kisianni uanga neriuppunga tullissai takoriartigit aatsaannguaq una siulleq pigaat. Upernavimmi Uummannamilu aqqusernit iluarsaanneqarnissaat ukioq manna 1 million koruuninik tamarmik immikkut aningaasaliiffigineqarput. Qanorooq naanialissavarput, tamannali pitinnagu DMI-miit aqagu tallimanngornermut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq arfineq-pingasut aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Ilulissat tungaanut seqinnissaaq putsersinnaassallunilu. Arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassaaq. Putserneranili tallimat tungaannaanut kiassalluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu qulisimalluni siallilaassaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Maniitsup Kujataani kujasi kangisimmik suffarinngikkuni natsimasinnaassaaq. Tasiilami nuiassaaq siallilaarlunilu. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini qulisimalluni siallilaassaaq. Avannaata kangisimmik natsimallunilu pingasut arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassissutigisinnaasagut, aqagulu tusaqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.